Шаерысьтымы мусо Альберт Ардашевез но бертыса. Шайбу забросил Дмитрий Лекомцев, номер 25. За толчок соперника клюшкой малым штраф наказан Роман Данилов, номер 6. Шайбу забросил Дмитрий Лекомцев, номер 25. Команда Алнашского района играет в полном составе.